ce derby est un derby intensément sentimental, parce qu'il rappelle toute une époque de la vie d'Alger, de la vie de la Casbah, de Chouer. Les deux clubs sont issus de la Casbah. Donc vous allez trouver dans la même famille un supporter du Lusma et un supporter du Mouloudia. مولوديا الياسما كاع هكذا يا اخو الدم كاع هكذا كاع مولوديا الياسما يا اخو فينا وفينا شكون خويا الصغير الياسما خويا مولوديا وكاع مولوديا كثر كاع مولوديا على كل حال خلاص يا خلي سيدي يخدم راه الجيجي هذاك الله غالب يا اخو ما يحبوناش حنايا وديه